auscultación pulmonar es una técnica clínica en que consiste en escuchar los sonidos respiratorios mediante un estetoscopio para evaluar el estado del sistema respiratorio. Asimismo, permite identificar alteraciones funcionales y estructurales del pulmón. Es uno de los componentes más importantes del examen físico respiratorio. La auscultación es vital porque permite diferenciar sonidos normales de anormales. Asimismo, permite distinguir entre el murmullo vesicular normal y los ruidos adventicios anormales como crepitantes, sibilancias o roncos. Asimismo, es crucial para detectar condiciones como neumonía, EPOC, asma, edema pulmonar, enfisema o cáncer de pulmón. Por otro lado, daré a conocer sobre los ruidos respiratorios, en los cuales se clasifican en normales y anormales. Los ruidos normales o fisiológicos son murmullo vesicular, la cual es un sonido suave y de tono bajo, escuchando en la mayor parte del tórax durante la entrada de aire. Asimismo, también encontramos lo que es el soplo broncovesicular o troncobronquial, las cuales es un sonido más áspero y altos que se escuchan cerca de la tráquea y bronquios principales. Asimismo, tenemos también los ruidos anormales o patológicos, que son el roce pleural, estridor, roncos, sibilancias y crepitaciones. Vamos a iniciar con evaluar y ubicar los puntos con respecto al tema de auscultación pulmonar. Para realizar la auscultación pulmonar vamos a ubicar en primer lugar los puntos de referencia. Para eso vamos a iniciar ubicando en la parte posterior lo que es el punto número 1 y punto número 2, que se encuentra a nivel de T1. Para ubicar el T1 vamos a ir al paciente que flexione y extienda. Cuando flexione y extienda vamos a encontrar lo que es el C7 y una vértebra más encontramos lo que es T1. Ahora el punto número 1 y el punto número 2 se va a encontrar, va a ser correspondiente al segmento apical posterior del lóbulo superior. Para ubicar el punto número 3 y 4, las cuales se van a encontrar a nivel de la vértebra T3, en las cuales corresponde el segmento ápico inferior del lóbulo inferior. Para encontrar el punto número 3 y punto número 4, a nivel de T3 vamos a ubicar lo que es la espina de la escápula, ¿ok? Otro punto de referencia también es en el ángulo superior, pero también otras literaturas se encuentran a nivel de la espina de la escápula, en el borde externo. Seguimos la línea y vamos a encontrar lo que es T3 y T4. T3, las cuales vamos a ubicar lo que es el punto 3 y el punto 4. Ya. Ahora vamos a pasar a ubicar el punto 5 y punto 6, en las cuales vamos a tener como referencia a la vértebra T7. Para eso, la vértebra T7 se encuentra a nivel del ángulo inferior de la escápula. Bien, ubicando el ángulo inferior de la escápula, vamos a ubicar lo que es en la T7. Ahora, el punto número 5 y el punto número 6 se van a encontrar en el ángulo inferior de la escápula. Ahora vamos a ubicar el punto número 7 y 8, en las cuales vamos a tener como referencia a lo que es la línea axilar posterior a nivel de las 7 y 8ª costilla, bien, en las cuales vamos a ubicar tanto el punto 7 y el punto 8. Aquí vamos a encontrar lo que es el segmento lateral del lóbulo inferior. Ya. Pasando ya a ubicar el punto 9 y 10, en las cuales vamos a tener como referencia a las vértebras T10 y T9. Para ubicar la T10 y la T9, las últimas costillas tienen referencia a ubicar la T11. Entonces vamos a ubicar más o menos el punto número 9 y 10 se van a encontrar por este lado, a nivel de las penúltimas costillas, en las cuales vamos a encontrar el segmento posterior del lóbulo inferior. Vamos a pasar a ubicar los puntos a la parte anterior. Para esto para ubicar el punto 1 y 2, vamos a ubicarnos a nivel del esternón y de la clavícula. Aquí vamos a encontrar
Para ubicar el punto número 1 y punto número 2, vamos a ubicar el segmento triangular entre el ecón y la clavícula, en las cuales vamos a encontrar lo que es el segmento apical del lóbulo superior. Para ubicar el punto número 3 y 4, vamos a ubicarnos a nivel de la línea, vamos a ubicar la clavícula y a nivel de la línea media clavicular, tanto en la segunda y tercera costilla, que es el punto de referencia, vamos a encontrar el punto número 3 y 4. Bien, las cuales va a pertenecer al segmento apical, el segmento anterior del lóbulo superior. Para ubicar el punto 5, en el caso de mujeres, en esto vamos a tener referencia la línea axilar posterior a nivel de la cuarta costilla, por debajo de los senos, en las cuales vamos a encontrar el punto 5 en mujeres. Me olvidé el lóbulo. Ya. Segmento medio lateral del lóbulo medial. Para ubicar el punto 5, vamos a tener como referencia a lo que es la línea axilar posterior por debajo de los senos, a nivel de la cuarta costilla. Aquí vamos a encontrar lo que es el punto número 4, que es parte del segmento medio lateral del lóbulo medial. Para ubicar el punto 6 vamos a tener como referencia también a la línea en mujeres, en la línea axilar posterior a nivel de la cuarta costilla, en las cuales vamos a ubicar el punto 6. Aquí corresponde el segmento superior inferior lingular del lóbulo superior. De igual manera en las dos costillas, el punto número 6. Para ubicar el punto número 7 y 8 vamos a tener como referencia a la línea media clavicular. Una vez ubicada la línea media clavicular, bien, también vamos a ubicar lo que es la sexta costilla. Posterior a ello, vamos a encontrar aquí lo que es segmento anterior lóbulo inferior. Ya. Okay. Para ubicar el punto número 7 y 8, vamos primero a ubicar lo que es la clavícula y vamos a hacer una línea imaginaria en la línea media de la clavícula y vamos a ubicar también la sexta costilla. Aquí vamos a encontrar el punto número 7 y el punto número 8, en las cuales va a ser parte del segmento anterior del lóbulo inferior. Y por último, para ubicar lo que es el punto número 9 y 10, vamos a tener como referencia a lo que es la línea axilar anterior, bien, las cuales también vamos a ubicar lo que es la séptima y octava costilla, en las cuales se va a ubicar el punto número 9 y el punto número 10. Aquí también pertenece a lo que es el segmento anterior del lóbulo inferior. Muchas gracias.